Parce qu'on regarde de l'extérieur ce qui se passe aujourd'hui en Arménie. Et d'un point de vue européen, ce procès pénal est terminé. C'est terminé. Depuis notamment, alors il y a eu beaucoup de violations de la Convention européenne des droits de l'homme pendant un an. Mais le point culminant, ça a été le moment où le juge a interdit à l'avocat de plaider. Souvenez-vous, c'était il y a un mois. Le ministère public, le parquet, donc le procureur, a pris la parole pour demander le placement en détention provisoire de M. Kocharian. Les victimes ont eu la parole. Et la troisième étape, c'était la parole à la défense. Et le juge a interdit à la défense de prendre la parole. Même dans les dictatures, ça n'existe pas, ce qui s'est passé en Arménie. Parce que dans les dictatures, tout le monde préserve la comédie, tout le monde joue la comédie judiciaire. On va laisser l'avocat plaider sans l'écouter. Mais ce qui s'est passé en Arménie le mois dernier est historique. Le procès pénal n'a plus aucun sens. Il n'a plus de sens. Sur une année de procédure que nous suivons, alors il y a une série de violations que nous avons résumées et transmises à la Cour constitutionnelle. Mais disons qu'il y a 4 principales étapes qui me paraissent importantes et qui sont très symboliques. Kocharian, qui se tient aujourd'hui. La première étape, c'était lorsque alors, suite aux écoutes téléphoniques, on va encore le rappeler, aux écoutes téléphoniques, le jour de l'interpellation de M. Kocharian, où un haut fonctionnaire a donné l'instruction au magistrat en charge de placer en détention provisoire M. Kocharian, qu'il le veuille ou non. Vous vous rappelez? Պարոն Քոչարյանի ուրեմն դատավորը հանձնարարեց պարոն Քոչարյանի կալանավորումը ելնելով հեռախոսային խոսակցություններից հետո այդ հետևանքով. Donc il a été ordonné au juge de placer en détention provisoire M. Kocharian, que le juge le veuille ou non. Եվ դատավորին պարտադրվեց պարոն Քոչարյանի կալանավորման խափանման միջոցը ընդունել որ կալանավորումը ուզի դատավորը թե ոչ. Ça c'était la première étape qui aurait provoqué une démission dans n'importe quel pays européen. Դա առաջին փուլն էր, որը իրենից հետո կբերեր դատավորի գործից ազատման դիմումը ցանկացած եվրոպական երկրում.
Թադավորի կամ ովևէ քաղաքական Այո, անձնավորության։ եւ քաղաքական անձնավորության։ Այո։ La deuxième étape, ça a été, disons, le deuxième temps fort, c'est après la libération de M. Kocharyan, il y a quelques semaines, l'ordre donné par le Premier ministre à ses partisans de fermer, de bloquer l'accès des tribunaux. Vous vous rappelez? Եվ երկրորդ փուլը այդ բռնությունների, երբ որ պարոն Քոչարյանի կալանքից ազատումից հետո եղավ վարչապետի հրահանգը նորից նրան Թուրերը, Թադարաններու դատարանների դռները փակելու։ C'est une forme de pression exercée sur les magistrats, sur les juges. Դա ձև է դատարանների վրա ազդելու, qui n'est pas supportable, qui n'est pas acceptable. որը ընդունելի չէ, որը չի կարելի հանդուրժել։ La troisième étape a été l'interdiction de l'avocat de plaider, c'est ce qu'on vient d'expliquer. Երրորդ փուլը այն էր, երբ փաստաբանին թույլ չտվեցին խոսք ունենալ, ելույթ ունենալ։ Et la quatrième étape, délirante, la quatrième étape, délirante, Եվ չորրորդ զառանցանքի հասնող փուլը c'est la perquisition, la plainte pénale contre le magistrat et la perquisition dont il a fait l'objet, comme par hasard, le magistrat qui avait remis en liberté M. Kocharyan. դա հակադարձել այն դատարանի նկատմամբ, որը ազատության հնարավորություն էր տվել պարոն Քոչարյանին, այսինքն անդրադառնալ եւ վարույց սկսել այն դատարանի նկատմամբ, որը կալանքի ազատության մեջ էր դրել պարոն Քոչարյանին, կալանքից ազատել էր պարոն Քոչարյանին։ Bon. Donc, d'un point de vue juridique, pour résumer, pour les juristes européens, pour ceux qu'on a consultés, on ne peut pas parler de procès pénal, c'est terminé. Եվ ելնելով իրավաբանների կարծիքից, որոնց հետ մենք նաև խորհրդակցել ենք, այլևս ավարտվել է Եվրոպացու համար այլևս ավարտվել է քրեական դատավարությունը պարոն Քոչարյանի դեմ։ Իրական արդարադատությունը բերում է երկրի իրական բարգավաճմանը։ Je crois qu'on n'a pas vu le lien en Arménie entre la justice et la prospérité. Ես կարծում եմ, որ Հայաստանում դեռ չկա այդ կապը արդարադատության եւ բարգավաճման միջեւ։ Vous croyez franchement que des investisseurs étrangers riches vont venir investir dans un pays Դուք իրապես կարծում եք, որ արտասահմանյան խոշոր ներդրողները կգան եւ կներդնեն այս երկրում, lorsque l'ancien président de la République est en prison, alors que l'ancien président est en prison? Եթե տվյալ պետության նախկին նախագահը բանտարկված է, երբ որ այդ նախագահը բանտարկված է, Ça, c'est de la naïveté. սա միամտություն է։ C'est ne rien comprendre au mode de pensée des grandes fortunes Դա բոլորովին չի համապատասխանում մեծ կապիտալների, կրողների մտածելակերպին։ Voilà. La sécurité juridique est la condition du développement économique. Իրավաբանական անվտանգությունը հանդիսանում է միակ գրավականը բարգավաճման ներդրումների եւ այլն։ Pardon pour cette digression, Ներեցեք այս փակագծի համար, mais j'avais besoin de comprendre pourquoi l'inertie dans ce pays, lorsqu'un procès aussi est violé de manière aussi flagrante. բայց ես չեմ հասկանում ինչու է հասարակությունը լռում, ինչու է այս իներցիան տեղի ունենում, երբ որ դատավարական այս ամբողջ process-ի կա նմանատիպ ոտնձգություն այդ process-ի նկատմամբ։ Voilà, je répondrai.